مرحبا بكم مرة أخرى في هذه لا دوزيام بارتي راح نوريلكم كيفاش تدخل الكونت تاعك و اون طونك كوميرسون كيفاش تكريي لي زانونس. دونك فوالا تعاودتوا لي لو سيت. دونك نورمالمون لحق لك ايميل وقال لك بلي ليكيب تاعنا فاليدي لو كونت تاعك. دونك تدخل لو ايميل تاعك اللي استعملته من قبيله بور فوز انسكرير. دونك تدخل الايميل ومن بعد تزيد تدخل مود باس بيان سور، cocher rester connecté et se connecter. Voilà, donc là le compte est vide, ما فيه aucun magasin. Donc première chose à faire لازم تدخل le magasin تاعك. Donc il faut cliquer sur le bouton rouge اللي جاي الفوق à droite pour créer le premier magasin. Donc là تدخل le nom تاع le magasin تاعك. Donc يقدر voilà, il faut mettre le nom تاع le magasin تاعك. مثلا هذا juste un exemple. تقدر تدخل وحنا اون انكوراج سا لو لوغو تاع لو ماغازان تاعك ولا لا بوتيك ديالك. لا ولاية دونك باغ ديفو سي الجي، مي بيان سور تقدر تخير اي ولاية من لي 48 ولايات تاع الجزائر. تدخل لادريس اون فيت با فورسيمون لادريس كومبليت تاع لو ماغازان تاعك، تقدر تكون جوست اون انديكاسيون باغ اكزومبل فاس ا لا بوست، سونتر فيل، دي انديكاسيون هكذا، ولا في سونتر كوميرسيال فلاني. Donc là, on va dire par exemple centre plutôt face à la poste. Le numéro de téléphone en fait يتعمل automatiquement par téléphone النيميرو اللي حطيته انت في لو كونت تاعك بيرسونيل، ولكن تقدر تغيره. دونك الا كان حاب تغيرو هذا ساشون كو النيميرو اللي تحطه هنايا راح يطلع في لابليكاسيون موبيل. دونك كي تطلع لانونس تاعك اي انونس ديرها راح يطلع هذا لو تليفون معاه. دونك لي جون كي يشوفوا لانونس ديالك en fait يقدروا يكونتاكتيوكم في لو نيميرو هذايا. Voilà, donc بعد واش تزيد la localisation géographique تاع le magasin تاعك. هذا سي امبورطون باش الناس يقدروا يصيبوك، يقدروا يجيو لعندك باغ نافيغاسيون باغ اكزومبل جي بي اس. دونك باغ اكزومبل نحوسوا على لادريس ديالك دي دوش باغ اكزومبل هكذا. دونك لو ماركور هذا في لا كارت جوجل il va se positionner quelque part في l'adresse indiquée. انت تقدر تزومي وتقدر تبدلو بلاصه باغ اكزومبل باش تحطو اكزاكتومون في لوندروا وين جاي لو ماغازان ديالك. هذا اونكور فوا سي تري امبورطون، خاطش لي جون كونت يفوا اون انونس من عندك ويحبوا يجيو عندك باغ اكزومبل عندك دي شوسيور سولدي ولا ما يعرفوش لو ماغازان، يقدروا يستعملوا نافيغاسيون جي بي اس باش يلحقوا لعندك. Voilà, donc enregistrer, c'est très simple. Quelques petites étapes et le magasin تاعك, le premier magasin est créé. Je dis le premier, راح تقدر تكري d'autres magasins. هنا تشوف اللوغو ما طلعش en fait، علاش؟ خاطر ما خيرناش اللوغو، مي دو بريفيرونس واحد يخير اللوغو سينون في لابليكاسيون موبيل يطلع جوست لو نون تاع الماغازان تاعك. Donc ça sera plus joli en fait كان يطلع le logo. Donc c'est bien de mettre le logo تاع la boutique ديالك. Voilà, donc le premier magasin est listé. Euh, Donc maintenant, on va ajouter une annonce. Par exemple, avec des chaussures soldées. Pardon. Des chaussures soldées. Donc, moi, je dis, la première chose, c'est de lancer une promo. Donc, en cliquant sur le bouton déjà four à la droite. On a créé le magasin. On a un seul magasin. Et puis, tu as l'image l'article soldé. Regardez يكون un article soldé ولا tout le magasin. هنا un exemple تاع des chaussures. Par exemple عندك des chaussures في le magasin اللي دايرهم لي soldes، donc تصورهم وتطلع على الفوتو هذيك في le site et puis تحط un titre. Donc ça c'est facultatif, donc c'est optionnel, c'est pas obligatoire. Par exemple des chaussures de grande marque ou là n'importe quel titre. Dernier article, il reste que deux chaussures. Puis la date de validation en fait la promo. Par défaut c'est une semaine, donc à partir d'aujourd'hui là une semaine là. Et puis l'URL هذا en fait c'est pas obligatoire. Par exemple إذا كان عندكم نتوما un site web ولا عندكم une page Facebook وتحبوا الناس كي يكليكيو على la promo sur l'application mobile يطلع لهم la page ديالكم. La promotion, il faut choisir. Il y a deux options. La première option, c'est le prix avant et après. Par exemple, le prix 4000 dinars ou 3000 dinars. Ou là, texte libre. Par exemple, je ne sais pas, par exemple, une achetée, deuxième gratuite, ou la deux achetées, la troisième à 50%. Donc, c'est un texte libre en fait.
حنا في l'exemple ديالنا on va choisir الأولى par exemple le prix avant et après. On a le prix avant. Bon, les chaussures, combien ça coûte? On va dire les chaussures ado, quand même chabine. Donc on va mettre 1200, plutôt 12 000 dinars. Et puis le nouveau prix, là, est inférieur au prix initial. Donc on va mettre, par exemple, bon, allez, on va mettre 4000, 4500. Bon, c'est des bons soldes, hein, 4500. Bon, j'enregistre. Et voilà, c'est bon. Donc la promotion طلعت le site en fait, le portail. Mais comme vous voyez là, en fait, c'est indiqué comme une annonce envoyée. En fait, envoyée l'équipe des Z soldes. مازال ما طلعتش في الموبايل application. Donc في l'application mobile مازال ما طلعتش. Une fois l'équipe تاعنا validé l'annonce ديالك تطلع en instantané في كاع les applications utilisées par les utilisateurs ديالنا. Donc beaucoup d'Algériens عندهم l'application mobile des Z soldes. تلحق لهم نوتيفيكاسيون باللي كاينه نوفيل سولد من عند لو ماغازان ديالكم. Voilà, voilà. Et autre chose en fait très importante, donc هذه حاجه مهمه بزاف. Une fois l'annonce تطلع في l'application mobile عندك des indicateurs en fait comme M, vue, clic. Donc M c'est chaque fois واحد يكليكي على le petit cœur تحت l'annonce ديالك في l'application mobile كوم فيسبوك تطلع تنكريمونتي بواحد هنايا. دونك تعرف شحال من واحد كليكا على ام فيو سي ا شاك فوا واحد من لي زوتيزاتور يشوفها. دونك شاك يوتيزاتور يشوف لانونس تاعك على لابليكاسيون موبيل تنكريمونتي بواحد. دونك نتا النومبر دو فيو هادوما يقول لك شحال من واحد شاف لانونس ديالك. النومبر دو كليك الا كان حطيت انت اليو ار ال دونك شاك واحد يكليكي على لانونس ديالك وتاخذوا على لو سيت تاعكم ولا لاباج فيسبوك ديالكم يحسبوه هنايا. دونك تكون عندك une indication. Sachant que en fait le nombre de vues c'est le plus important, l'indicateur le plus important que M. خاطرش M en fait c'est pas tout le monde qui va cliquer على M. Généralement في l'application on clique على M باش نحطوا هذيك l'annonce في une liste spéciale نقدروا نكونسلتوها plus tard. Mais vu اي واحد يشوف l'annonce تاعك تكريمونتي بواحد وهذاك اللي اهم شيء بالنسبه لي كنظن. اهم بالنسبه لي ككوميرسون je veux dire. Voilà, donc voilà, c'est très simple. Donc pour créer le magasin, pour créer l'annonce. Et إذا كان عندكم أي مشكل, que ce soit في la création de le compte ou la l'utilisation, n'hésitez pas, contactez-nous sur info@dz.com. يعطيكم الصحة وبقوا على خير.